17 wan, 18 wan foijjonto nomazor mazé wajib asé. Ekkán ekkán beggún hoóire céc gorí nofaijjum, ekkán ekkán onoráre algai didde. Nomazor wajibat ókkolor bútore ekkán wajib, onoráttun somosto wajibat beggún zana asé. En ekkán wajibat, ze wajibattán zodi suri zargói de óile, zani funi goijjé de óile, nomaz yián báñgi zaibói. Nozani goijjé de óile, cécottún monot táke de óile, suhu sójida dile, sahu sójida dile, nomaz sóhi ói zaibói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí morotfuaindor bútore bar bar ekkán wajibat torok goré de endilla ekkán amol bar bar fa za. Nomaz zodi añí zodi dui ek rakat lot no fai de óile, imam sáfe zeéñtte kerat céc gorí, attahiyatu céc gorí zeéñtte salam firaibó, añár zimma accíl de salam firon sára, imam sáfe dunú salam firat de óile, aste gorí añí baki nomaz adai goríbolla tiyai zon goi. Ere bútore zodi añí eddón imam sáfor salamor fore fore añí ek rakat lot no fai, dui rakat nomaz lot no fai, imam sáfor fore fore zodi añí salam firai de óile, Allar nobir hadisor samnedi muhaddisin muftiyan ekram ókkole ze mosala boyan goijjé, añí eddonottún imam sáfor fore salam firai de tolla, añí eddonottún baki nomaz adai goronor fore sahu sójida diyóre añáttu nomazor kalem kamel gora foribo. Óto no buzí, tan di hoile kene buzíra? Nomaz hono ki zodi dui rakat, tin rakat lot no fa, tóile imam sáfor salam dunó firaile íbattú ki zaga fore? Ín ek házar masala hoó, eto masala hísabe hoó, aijja nomazor bútore, boyanor bútore loi aní diya. Masala hoile hodunottu bole gucca uri zagói. Etólla boyanor bútore loi aní di. Tóile dui ek rakat zodi lot no fa de óile, bad baki íbattún imam sáfe salam firat de óile íbattú salam no fira foribo. Córiyotor masala. Hote keén goribo, salam no firaile beggúne firan, añí no firai na, tottú no fira foribo, tottú ki asé de tolla? Nomaz asé de tolla, tui salam firai faittá no. Tóile imam sáfor salamor fore fore salam dinúa firai baade tui tuáñr bad baki nomaz folla adai goríbolla uçíba. Búle zodi tui imam sáfor fore salam uggúa firai felaiyó otóba duwá firai felaiyó, córiyotor masala tuáñttú cécottú suhu sójida diya foribo. E suhu sójida don tuáñttú wajib. Nomazor wajib dui nombor. E wajib zodi torok óiye de óile nomaz to ói zaiboi. Zani funi zodi wajib torok goijjé de óile nomaz báñgi zaiboi. Ar nomazor salam firai baade zodi tuáñttú monot uiththé de óile toratori sahu sójida diba. Nomazor céce zodi salam firaibar age zodi monot táke de óile, mere muhtaram dosto buzurgo, táile one sahu sójida diyóre salam firaiba. Ar nomaz fironor fore, salam fironor fore zodi monot uçé de óile, one mosjidottú zodi neeli no zogói de óile, onor wajibat suri giyé de yían onora adai gorí felaiba. Iín onorattú wajib hodún zana asé, bútore bútore hodún notun gorí wajib ódua, gola zuri wajib gorí di, iín zana nai de iín dehái didde. Mere muhtaram dosto buzurgo, arekkán wajib monot rakíba, hoito onora honodin no fúno. Ze ulama ekram ókkol kitab gáñçat tákibo, masail elóm gáñçat tákibo, fazail elóm gáñçat tákibo, fotowar kitab gáñçat tákibo, mere muhtaram dosto buzurgo, fottí uggúa alemor samne foron sa. Hoito onorar elakar ulama ekram ókkolore maincé sual no gore de tolla zana no táke. Sual goille kitab sa za. Añárare 24 gónta manúice sual gore de tolla 24 gónta kitab saite añára bola zuri baiddo ói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arekkán wajibat hondilla hoit faro né? One zeéñtte cécor rahátor mazé imam sáfor fúañre boiçókot boila, one attahiyatu, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yián iddur foijjonto zaibar age zodi imam sáb zodi salam firai félaiye de óile, iddur zaibar age zodi imam sábe ki félai félaiyé? One dóro na boccón duñri aiccón, toratori aiyér, bol kala sai aiccón dua, aiyér toratori niyot bainno. التحيات لله والصلوات hoite hoite assalamu alaikum hoi félaiye. Ehón one hon de ki goittám ehón? Tóile añára ki gorí? Imam sábe salam firaile thík asé. Kintu córiyotor mosala, mere muhtaram dustó buzurgó, one zeéñtte attahiyatut boiccó, imam sábe salam firai félaileyó, Adá attaiyatu zetukkún foijjá no, etukkún foijjonto boiçáttu no uçíba. Adá attaiyatu, التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Eddur fori baade manúic beggún salam firai felaileyó, one no firaiba, no uçíba. Eddur zetukkún foijjá no, etukkún foijjonto boiçáttu no uçíba. E mosalagán ebbe notun bóli, aññí ebbere zire nak, ki hoó de, nakor matánit bazai hoitó. Óine ze? Te iín beggín wajib torok gorí gorí añára namaz fori di diya. Iín hodún namazor mosala, siyon siyon mosala. Iín zani rakón dorkar, fottíggua musolmanottú iín wakeya de. Zará namaz fore, fottíggua musolliane keram ókkolottún zará namaz foittó, beggúnottú wakeya de mosala. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, bicoy óno yián no. Namazor maze khucu edde huzu ki harone no aiyé yián buzáibolla sair. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, aññí edde one zodi din duniya ahérat beggún zodi kamiyabi saidde óile, ek nombor ói mumin no kamiyab, ze muminor namazor maze khucu edde huzu fa za. Ó zuan ókkol, bura murobbiyaine keram ókkol, fordanocin ma boinain ól, aññí edde onottún namaz hono háli nai, namazor maze hono gátti nai. Tarforeyó kamiyabir rasta dehá no za, aññí edde onor namazor bútore khucu huzu fa no za. Tóile khucu huzu fa zaibolla ek nombor maze forozor zana táka foribo, amol táka foribo, namazor maze zedún foroz asé beggún zana táka foribo. Dui nombor maze namazor maze zedún wajibat ól asé, somosto wajibat ól beggún aññí edde onor bútore amol táka foribo. Hodin, edún udún 18an bútore ba aró 13an hodin keéngori cíki dam huzur? Íin cíkibar rasta tobligor zele be thudos ói zaibo incállah. Imam sáb huzuror hañsé cómoi diba, ulamaye keram ókkolor hañsé cómoi diba, tobligi walar hañsé cómoi diba incállah. Onor 12 13 foroz ziín hoiyá, íin ebbe mukhosto beggúnottú asé, kintu amole anibolla one zodi practically son, incállah amole aibó. Íin añára namazor duara añára faida no faidde, namazor bútore khucu huzu nai de tolla. Tóile namazor bútore khucu huzu aibolla foroz amol thík táka foribo namazor. Dui nombor wajib amol thík táka foribo namazor. Tin nombor maze namazor bútore ze sunnot asé, sunnotor amol thík táka foribo. Óto namazor sunnot mane thík kemot don huzur? Ín beggún asé, nagir nise niyot bañdon asé, thík kemot don asé, engori أشهد أن لا إله إلا الله tulon asé, ín beggún añára zani huzur. Mera muhtaram dustó buzurgo, fordanocin ma boinain ól, namazor maze 51wan sunnot asé, zar amolnamar maze namazor maze 51wan sunnot kamel bábe fa zaibo, Allah taala manúic íbar namazor maze khucu huzu ani dibo, alhamdulillah. Ekkán boyan goró, cúdu ekkán, monot rakíba mera muhtaram dustó buzurgo, namazor maze 51wan sunnot asé de, ér bútore ekkán aññí edde onore Allar nobir hadis onuzai ekkán sunnot ekkán zanai dibolla sair, ó duniyar musolman ól. Monot rakíba, maiyafuain óilok, morotfuain óilok, aññí edde one niyot bañdibar cómot maze ze hátor talu, e hátor talure keblamuki rakón, yián ekkán namazor sunnotor bútore. Añára hoile rakí de hona, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibálla añára niyot bañdar torika. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hodún de Allahu Akbar. Kintu aññí edde onor niyot bañdonor torika, angulore sóbabik rakón, fáka noó, lagaiyó noó, mazile halotor maze rakí, hollaye no zukai, matare suza rakí, ekebare hanor luti borabor keblamuki óire hát rakón. Éçiye kintu abar thennin asé. Bout hosto gorí thennin diya foribó. Noóile holla zuki zaiboi, noóile ol fáka ói zaiboi, noóile inle ói zagói foribó, namazor uore thennin asé. Mera muhtaram dustó buzurgo, tóile namazor 51wan sunnot ólor bútore ekkán sunnot, maiyafuainde fordar hoóror bútore ze matar hézak fore namaz foribar cómot maze, hoóror bair kúle hát no niyalaibó, hoóror bútorottún nomazor niyot bañdibó, sina borabor hát diyóre kebola mukí óiyore hát raká foribó. Morotfuain edde óile hanor luti borabor zai kebola mukí hát raká foribó. Arekkán sunnot, mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuainde zeéñtte nomazor niyot bañdiyóre zeéñtte théng duniyanore lagai diyóre tiya, théng duniyanore fosim mikká gorí di tiya. Añí edde onottún honó honó cómoi théng duniyan bóle lui kuna ói zagói. Ki kuna ói zagói? Ín saáiyo na, ebbere añára to muhaddes ziín hoór, mufti sáb ziín hoór, añáráre momce mufti sáb dhake. Maze maze saáiyo na, eçe mufti sábo bat nái, muhaddes sábo bat nái, moulana sábo bat nái, tobligi sábo bat nái. Ebbere dheli hodúnottu táke de lui kuna. Kitab ola. Añárar Cék Muhiyussunnah Abrarul Hok sáb rahmatullahi alaihir foundationottún cómoi cómoi añára sunnotor training, añára dháha zai sunnotor training ibá loi. Buijjó né ze? Sunnotor training ibár mazé ustad ókkole emon bábe training de de, Allahu Akbar. "Sallu kama raaitumuni usalli." Allar nobi zeéngorí nomaz foitto hoiyé, eéngorí nomaz bastobayon gorí dahá de. Ekmatro Bangladecor zominor mazé Cék Abrarul Hok sáb Muhiyussunnah rahmatullahi alaihir foundationor zará sunnotor training di. Especial Dhákattu aiyé, Koksbazar de, bibinno zagat de. Alhamdulillah, añára eriyar satro. Zeçé zeçé sunnotor training loi añára madrasat satro loi diyóre maze maze sunnotor training di. Haron, ó bái ókkol, añí mastor óiliyo, daktor óiliyo, injiniyar óiliyo, muhaddis sáb óiliyo, mufti sáb óiliyo, tobligi sáb óiliyo, Kúdar kosóm gorí hoiddé, tuáñttu zodi Allar nobir sunnotor training nái de óile, tóile tuáñttun Allar nobir muhábbot, bálobacá nái. Eéñttu foridde sábabik forir. Bout bála bála manúic sai añára. Namaz fora thík nái. Tóile namaz fora thík nái táke tóile kamiyabi nái eçé bútore. Etolla añára namaz foriyóre namazor folafol no fai. Allah hoódde, "Innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Ó fordanocin maa boináin ókkol, namaz foredde óile surittú basaibó hoiyé, zenattú basaibó hoiyé. Córab hoónottú basaibó hoiyé, bouwóre zalanottú basaibó hoiyé, zamairé zalanottú basaibó hoiyé. Hár kisím afot bola musibotottún basibó hoiyé. Añí dono namaz honó sarasari nái, namaz forir, kintu musibot ekkánottú uddúa basaidde no dekír. Ei namazor bútore ki fana zadde ziyán? Kúcu kúcu hoóde zinis yián fana zadde. Tóile namazor sunnotor riayot gora foribó tin nombor. Namazor sunnot ólor bútore arekkán sunnot, théngoré lui kuna gorí no di, théngoré kebola mukí gorí don. Añí hoddé inor gón saiyón no, fojor ottór namaz forir somot tíaiyóre namazor mazé uggúa sai sai, uzure hoi dilla asé né sai? Sai bái lui kuna. Ibá óilde añárar ubbác bóle. Lui kuna, lui kuna, eçé direct ki hoóde Dhákar mazé uwá Chottogramor manúic asé hoiyóre hoóde, giya Banglat hoité hoité, "আপনাদের চট্টগ্রামের মানুষ আসেনি এখানে? Lui sinen, lui, lui." Ibá bóle eçé ekdin eçé Teknafot giya, Teknaf Jamiyar mazé hoçé sunnotor training dite aiccé de eçé, ze Banglar mazé zeéñtte hoiyó eçé honikka no buzér. Te uzure giyé hoódde, añára Chottogramor mazé lui kuna hoóde ibáre. Ibá yián lekí raikké. Hoóde lui kuna sinen ni, lui kuna, lui kuna. Hoóde luir moto gorí tíaiyén na, en hoi. Lui kuna gorí tíaile, tóile Rosulor sunnotor hélaf. Tóile théng duinán ki raká foribó ze? Namazor mazé endilla kebola mukí duinán endilla suza raká. Endilla noó, lui kuna mane endilla. Ebbere fottíkko musollittún añárattún, zará sunnotor training no di, fottík zonottú kintu e sunnotor muhálafoti faa za. Fottík zonottú faa za e sunnotor muhálafoti. Kintu añára indira sunnot mone no gorí. Añára mone gorí de, nomazor mazé tufi sára aile, hei, ite tufi sára nomaz foitte aiccé. Cúdu ekkán yián sini disum. Miswak no goré, cúdu ekkán yián sini. Salam no de, cúdu ekkán yián sini disum. Kintu ze ebadot di Allaré bicí hañsóttu faa za, e ebadot kiyólla kobul noór ba e ebadot duara añára kamiyab kiyá noór yián kéyal no gorí, ér bútore de dami sunnot asé, iín añárattú riayot gorá za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde, "الذين هم في صلاتهم خاشعون." Ek nombor sifot, duniyait de ahérator mazé kamiyab óibolla, ze manúicor nomazor bútore kúcu edde kúzu faa zaibo, manúic íba din duniyat duniyan kamiyab óiye, alhamdulillah. Nomazor mazé kúcu hoóde yián ki oloidda naki hala naki ranga yián to buzí no fari. Nomazor mazé kúcu kúzu hoóde íba honó dola noó, íba honó kath noó. Nomazor mazé kúcu kúzu mani nomazor foroziyator riayot gorón, wajibator riayot gorón, sunnotor riayot gorón. Hoón faijjé? Aijjó ekkán kamiyabi óibolla ki faijjé ze? Ekkán nomazor mazé kúcu huzu aiyón. Tó nomazor mazé kúcu huzu kila aibó? Tinnán torika Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunna onuzai añára fai. Tóile endilla gorí zodi aññí edde nomaz foille añárar góror mazé maiyafuainde nomaz foredde óile, incaallah, Allaye nomaz iyan dara añárare duniya ebong ahérat duniyan kamiyab goríbo, alhamdulillah. Nomaz fori faijjum né, incaallah? Na, waz kintu iddur óile kafiya. Bad baki añára ziín 12ta, 1ta bazai, 11ta, 10ta bazai, iín óile hodún bekar hotá hoi céc gorí diba lage. Muloto endilla ekkán ekkán jinis sirat rakón dorkar. Ek nombor, nomazor bútore kúcu huzu táikke de óile, tóile manúic íbar ki óiye? Kamiyab óiye. Erfore dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, والذين هم عن اللغو معرضون. Ó maa ólle, morotfuaindóttun aró maiyafuaindóttun e mosalagan beci faza. Yián óilde Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ói mumin, muminat, maiyafua, morotfua kamiyab, duniyait tó kamiyab, ahératot tó kamiyab. Ze maiyafua, morotfua duniyair mazé bekar hotá hoónottún hefazot tákit fare, bekar ham gorónottún hefazot tákit fare, bekar hotá, loguwa hotá, bewafa, endilla befaida hotá, befawa hotá, iínottún zodi aññí edde basit faridde óile, Allah taala aññí edde duniya, ahérat duniyanore kamiyabi diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, loguwa hotá mani ki hoit faro né? Hono hono somoi tin muwat zaiyóre, sair muwat zaiyóre, rastar matát zaiyóre, duanor siçot zaiyóre, aññí edde en en zobanottún hotá ókkol bair gorí, ze hotár dara Islamor mazé agat aiyé, musolmanor dórmoror agat aiyé, ulamaye keram ókkolor izzotor agat aiyé, en en hotá ze hotár harone endilla cúndori maiyafuar zibonor agat aiyé, en hotá ze hotár harone zuan morotfua aijjó abiyata biya goríbolla sát di íbar zibon nosto ónor hotá aiyé, íbar zibon nosto ónor agat aiyé, mere muhtaram dustó buzurgó, en hotá ze hotár harone ar uggwá musolmanor izzotor agat aiyé, iín hode befaida hotá, endilla hotár mazé zodi camil óidde óile, Allah taala Kurane Kerimor arek ayetor mazé formar, kiyamotor maçor din sair kisimma manúic Sakar namok jahannamor mazé zolibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ما سلككم في سقر. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kissú manúic ól dhoóñr dhoóñr guná gorónor harone kafer ólor fúañre jahannamor mazé zeéñtte zolibo, tarattú zeéñtte fusár gorá zaibo, ki harone tuáñrare Sakar namok jahannamor mazé zola zar? Ere bútore sair kisimmar bútore ek kisimma hoibo, وكنا نخوض مع الخائضين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor mazé en en manúicor fúañre somoi ditam, ze manúic óle Islamor ehanot aiyé de endilla hotá zobanottún hoóat tákido. Ulamaye keram ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, injiniyar ókkol, cúndori maiyafua, cúndor morotfuar zibonor mazé agat aiyé de endilla hotá ókkol toskara goittó de, itarar fúañre sáti ditam de tolla. Aijja añárare Sakar namok jahannamor mazé zolar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, itarar fúañre sáti diye de yíanolla zodi Sakar namok jahannamor mazé zola foredde óile, aññí edde nize zodi e hotá iín zobanottú bair goróiya bonidde óile, aññí edde hon jahannamor garar mazé zolaibo, Allah zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde zodi duniyar zominor mazé zodi befaida hotáttun zodi basi faridde óile, nazaiz torikalla gal mela foredde yíanttú loriya zaiban goi, coriya zaiban goi, dui hotá hoó foredde yíanttú loriya zaiba goi. Faijja manúic beggúne tuáñre selfadura hoileyó, buzdil hoileyó, tuñí Allar hañsé emon salak, 30 zon beggúnottún aró salak banai dibo, alhamdulillah. Duniyar zominot kintu endilla kissú salak manúic asé, añára nizor sóke dekkí. Betailla hotá hoór fán lager, ar zone gibot gorór fán lager, thík asé, añáttu ekká ham asé, aññí ekká zai giya, giyé. Salak manúic sóiya. Betailla hotá hoór, somazor mazé manúic uddún gul háiyore, mosjidor kunat boi, bandat boi, bar kuli tiyáiyore, itara hotá, itara hotá, toboligi sáti uggwá bóle hoótte sal, giya ki no háçedde, nesabi silla no háçedde, íba dilot duk háiye de endilla gorí hotá hoór toboligi sáti ól hodúne. Kintu toboligor mazé yían mana leikké. Uggwá sátittú zodi honó nesab goli zargói de óile, íbar górot zaiyóre tuñí muhábbotor sáte buzái faribá. 10 zonor sámne zodi muzakara, mubahasa goró de óile, 10 zonor bútore beggún honó Allar woli noó, ezzone dekíbo de húçu, mosóitor mazé espotot hoódde tor hotá ebbere emon tula dito hoódde gaththí górot zaiyóre, gaththí asíbo de fári dito diyan gorí no félai. Tóile ek ek dolor manúic ek ek zagar mazé ek ek sáti ókkolor muzakara goré, tozkara goré. Cúdu tobligi wala no, hár lainor manúic, tarár uggwá sáti zodi tarár gurufottún sóhi torikale asé de, kamiyabir rastat asé de, kintu zodi fissá aizar goi de óile, tóile sáti íbare rastar uore aníbolla, rur uore aníbolla kissú tur torika asé. Torika ínor baire zodi añára fim fotor mudat bibinno zagat íbar monor mazé hoctó aiyé de endilla gorí zodi muzakara gorí de óile, mubahasa gorí de óile, tóile manúic íbar dilor mazé duk faiyóre, íba zobanottú eén hotá bair gorí félaibo, ze hotár duara córiyote kobul no goré de endilla kissú mosala zahér ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, rastar mazé alosona gorér, mocuwara gorér, salak zodi manúic ódde óile, añí zodi iyór mazé tiyai táki de óile duiyán sual diya foribó, tinnán sual diya foribó. Eén hoiyóre salak manúic zon asé, nekkar manúic zon asé, matá no foro fán, e zaga yíanottún aste gorí goli aizagói. Ar añárar hásolot hondilla hoitó faro né? Iyót tákiyóre zodi ekkán mocuwara dit fari de óile hoóde ítar nana to dago ká forer, añí tákiyóre buzdilor nan no daiyum, mocuwara diyum de eçe, faisala diyum de, aidiya diyum de, buddí diyum de. Buddí hotodin fore górottu bair ói bere dóri. Mojlisot diyó to buddí, hotodin fore górottu bair, fulise to honna honna accíl, hoóde uite accíl. Besara buddí dibolla tákile iti bazi giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, bekar hotá hoónottún basi de óile, bekar mojlisottún basi táke de óile, bekar mocuwarattún basi táke de óile, yíanttú dure córi táke de óile, والذين هم عن اللغو معرضون. Dui nombor, ói musolmanor maiyafua morotfua, ói mumin musolmanor maiyafua morotfua kamiyabi hásil goijjé duniyai ahérat. Ze musolmanor maiyafua morotfua bekar hotáttun basi táikke, Allah taala íbare din duniyai din yíanore kamiyab goijjé, alhamdulillah. Farim né incállah? Faijjum to incállah. Ek nombor ki ze? Namazor mazé ki aiyón? Khucu huzu aiyón. Khucu huzu hoçoilla zinis de aiyé? Namazor bútore foroz, wajib, sunnot. Dui nombor, kamiyab óibolla rasta ki ze? Bekar hotáttun. Bekar hotá hodin onora sino né ze? Intu basi tákiba. In bistarito hoibar somoi nai. Maze maze ekka kéyal raikkó, yián bekar hotá yián knowledge-ot raikkó, buzot raikkó. Hone ki zodi hono cúndori maiyafuar zodi gibot gore, cekayot gore, gibot hodin yián ekkán eén jinis, ziyáne insánor sef zendilla nizor gal loire bazaiya bole ziya. Insánor sef zen nizor gal loire ki zaiya? Bazaiya. Gibot hodin bole manúcor rokto loire endilla bazaiya. Ebbere manúcor córir loi endilla bazaiya, manúcor jisim loi endilla bazaiya. Sef zen añí tor galor mazé bazitam no, en hoiyóre aibar ki nai? Abar sefe maincór galottú basa fán gorí bazi ai fare né honodin? Maincór galor mazé bazon sára sef honodin bazi ait fare? Basi ait fare? Yá, mere muhtaram dustó buzurgó, insán hode íba gibotottún endilla bazon sára lori no fare. Hámaha gibot hode yián insánor galore tuwa, galore, galore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor mazé bekar hotá ziyán asé yíanottún fuainzore basai rakíba, talim diba, bekar hotá háre hoó zanai diba. Añí done zodi bekar hotáttun basi faijjí de óile, Allah taala añí donore yó din duniyai duniyadore kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Hoón ki diya? والذين هم للزكاة فاعلون. Ó fordanocin maa boináin ól, ziba nizor amol, akhlak, zin asé beggúnore tazkiyatun nofs dara foriskar gore. Tar mani mufassirine keram ókkole tafsir goredde, zara zakat adai goribo, Allah taala tara duniyai aherot beggúnore kamiyab gori dibo, alhamdulillah. Óde huzur, zakator hotá ki etodin age hoi félai, Romzan aite bout deri asé. Zakat ki Romzanot de de niki? Ó bái, hoó na, zakat Romzanot de de. Zakat hoótte de onnán foroz, hoótte de onnán wajib. Ze cómoi onot nesabor malik ói giyói, 1 bosór fura giyói, yían to onot zakat ki ói giyói, foroz ói giyói. Tó añára Romzanot kiyólla di, Romzanor mazé ekটু óittor dhabol sóab beci. Etolla Romzan, kintu Romzanor mazé donnán hono ki noó, foroz noó. Muloto zakat foroz óde, ki hoó de, haulane hal, Arobir mazé 1 bosór guzori giyói, goto bosór one en somor mazé, ki hoó de, zakat foroz óde idún somfotor malik boinno, aziya en somor mazé 1 bosór furaiyé. Tóile aziya yó onorar ki ói giyói, zakat foroz ói giyói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zakat dui dhoilla zakat, uggwá óilde mali zakat, ar uggwá óilde jismani zakat. Mere muhtaram dustó buzurgó, foicá zodi onottún thík moto zodi ói giyé de óile, nesab foriman foicá óiye de óile, foicár zakat diba, yíanor mazé mali faida yó, córilor faida yó. Ar ekkán zakat asé, aññí done zodi, hámica zodi Allar rastar mazé zodi 24 gónta no faille doinondin hono hono cómoi Allar rastar mazé nofoli sódka gorídde óile, ar nomazoré kayem gorídde óile, aññí donor caririk zakat, mali zakat duniyan adai ói zaibo, alhamdulillah. Zakat Islamor bidanor mazé en ekkán bidan, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono manúic zodi zakatoré zodi occikar gorédde óile, manúic íba kafer ói zaibo, nauzubillah. Añárar musolmane to zakatore, nomazore occikar no gore, kintu aññí donor amol dara, hotár dara, lorasorar dara, en en amol ókkol sader ói zagói, ziyanor dara zakator occikari fa za. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kemfor zominor mazé fottí uggwá maa boinainottún mone hoó de zakat foriman mal nai de en hono manúic nai. Zakat foroz óde endilla, zakat foroz no de edún mal sára hono manúic nai mone hoó. Fottí ek góre góre somfot, fottí ek góre góre córonor malikana, fottí ek góre góre córonor fúañre thiañ fucáye táke né náki no táke? Hoó de 7.5 boi, 7.5 tula, 7.5 thíkol hoó de córona no tákile, 7.5 tula hoó de córona no tákile hoó de zakat diya no foré na. Otoco córiyotor mosala, onottún 7.5 tula córno zoma nai, kissú hom asé, kintu ar dhátu thiañ asé, ki asé? Thiañ edde córno zodi milai zodi bosór furaiyé de óile, nesab foriman hodún, 7.5 tular dam onnán dorkar noó. Dunúwa milai zodi 52.5 tula sañdir borabor zodi ói giyé de óile, onottún zakat adai gora foribó. Iín hodún, iín añárattú ettar mone no hoó né, Kuran giya aile hoiyó. Ei zakat dibolla ruza aile hoiyó. Tarfore zani rakíba mere muhtaram dustó buzurgó, toiyari loiban fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún azzú lagon sa. Ai Allah, duniyar maincé zakat diyóre somfotore foriskar gorer. Añáttun somfot hom tákileyó yíanor ekkán foriskari nai né? Cúdu 3 lokkó thiañ, 4 lokkó thiañ tákile íbattún somfotor foriskar gora foredde. Ar añáttu 30,000 thiañ, 20,000 thiañ asé de, e somfotor foriskaror mecin dorkar nai? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar hañsé dami bonibolla, Allar hañsé dua goriba, "Ya Allah, zakat donor mazé hondilla faida asé, córilor faida asé, somfotor faida asé. Ar ekka aññí etodin foijjonto gorib banai raikkó, hotodin gorib boni táikkum, tuáñgor maincé zakat diyóre sóab lodde dekíle, aññí goribottún holiza musori óre Allah, zibone ekbar óileyó añáre ekka zakat donor mustahik banao na." Sahabaye keram ókkol zakat loiyattún aró doiya bonibolla cesta goittó. Kiyá, eçe bútore sóab asé de? Eçe bútore sóab asé de yíanolla zakat doiya bonibolla cesta goittó. Arzu goittó Allar hañsé. Kurban doiya bonibolla arzu goittó. Etolla córiyotor mosala, hoó de honó uggwá maincóttun kurban ki no óiyo? Wajib no óiyo. Wajib no óileyo, hoó de oinno oinno sóol maincé ki hoó de, akikar sóol kurbainna dibolla uggwá toóñca hoó de kurbanor din hoó de akikar sóol dol kunta de félaile kiyá no óiyo? Akika uggwá asé, fuainde háiyo fare fán, akikar gusto zehetu beggúne hái fare buli hoó. Ar kissú maa boin ókkolottún zana asé de akikar gusto bóle ítara goró maincé hái no fare. Bout zone ze aññí akida yían biccác. Éilla hoiyóre maincóre hábai felaile guná óibo. Mani córiyotor nai de ekkán jinis ze hamor mazé rakí didde yían gunár ham. Córiyote hoódde akikar gusto kamislil zabiha, kamislil udhiyya. Kurbanor gusto zendilla beggúne háit fare, endilla akikar gusto beggúne háit fare. Bout maincé kis bañdí góror mazé hoó de rakó na kissú. Na, na, hoó de eçé góror mazé rokto uddú rakí no faribó. Beggún maincóre diye. Maincé háibar niyote maincóre, gorib maincór mukór mazé añci uththúlibar niyote dile bála hotá. Kintu zodi akida yián rakí do ya, hái no fare, yó mare hoón nan haram. En hoi dile to guná ói zargói. Córiyotor mazé ziyán halal ói tui haram banai felor. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Ó nobi Muhammod, Allar nobi modú no háibo hoiyóre háram banai félaille, monot asé né, mere muhtaram dustó buzurgó? Allar nobi bibi ólor bútore bari bari cómoi dito. Hozorot Sofiya rodiyallahu ta'ala anha Allar nobir ek bibir góror mazé zeéñtte bicí cómoi diyé, otoco bibi íbar góror mazé cómoi dille, Allar nobi bibi íbar górot zaile, Allar nobi bóle, Allar nobire kissú mogafer banai, modú zatiyo jinis banaiyóre Allar nobire hábaito, yíanolla Allar nobittú ekká bibi íbar góror mazé cómoi bicí lagito. Ebar bibi ain ar óin beggúne ki óigiyoi, ettefak óigiyoi. Hoóde eçe deri goré. Sotin to, ín tui to aiccí, asé. Bou óile hámaha ekká gorí becon táke. Ebbe feresta óile to hon zomanar ekká gorí becon táke. Ehón ítara beggúne mocuwara gorédde, hoóde Allar nobi fottí din kiyólla bibi íbar góror mazé deri gorí féla, ar óinor beggúne fon fon cómoi diya no foribó né? Allar nobi deri goittó de gorí, yíanor mazé ekká gorí mogafer banai hábaito, hádisor mazé mogafer cóbdo aiccé, bortoman cómoi modú zatiyo kissú jinis. Ehón beggúne mocuwara gorí hoódde, aziya beggúne ekmot. Óine, óine, ói, keén? Beggúne hoiyum de ki, Allar nobir mukóttu baci uçé, nisar baci uçé, nisar baci uçé. Allar nobi zeéñtte gorí yíanottú neille bibi íbar górottú, sallallahu alaihi wasallam, beggúne ek awaze, zibáre eçe za, íba hoódde, bicí baci uçé Allar nobir mukóttu aziya. Ín ekká no háiyon na óne. Íbare dheki, íbare dheki, sátta, ki hoóde Allar nobir bibi ain beggún zun zun accíl fore, beggúnore dheki, beggúne ek awaze hoiyé de ki, óto baci. Allar nobi hoódde, aziya óite loiyóre añí mogafer ín Allah bóli háram. Allah Kuranor ayat nazil goijjé, يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Ó nobi Muhammod, añí Allaye hálal goijjí de jinis ín kene one añí Allar icára sára háram banai félaiyó? Ó duniyar musolman, nobittú honó guná óiye de no. Allar moksod óilde nobire diyóre anewala ummot beggúnore talim don. Nobi ólottú honó duc nái, nobi ólottú honó kosúri nái, nobiye búl goijjé de no, Hozorote Adome búl goijjé de no. Añára duniyar maincé tawil gorí de Hozorote Adome zodi gundum gula no háito, añárattún jonnotottún niyala no foitto, en hotá no hoiyó. Allar nobi zodi búl no goitto, añárattún búl no óito, en no hoiyó. Allar nobi ólore maddóm diyóre moksod óilde duniyar maincóre talim don. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor ayat nazil gorí hoódde, ya Rosulallah, añí Allaye hálal goijjí de jinis ín kiyólla one háram banai loiyó? Ín one onor bibi ólor muhábbotor tane, bibi ólor bálobacá faibolla one hálal jinisore háram goijjó de né kiyá? Allah direct bistarito nazil gorí Kurane. تبتغي مرضات أزواجك. Tuáñr bibi ólor muhábbotor ikká sai, ítarar rozamondilla bóli tuñí añí hálal goijjí de jinisore háram banai diyó. Allar nobi, tar khai. Umare. Ei to masala bair óiye de muhaddisine keram ókkole, hono maincé zodi hálal jinisore zodi háram banai loi dóre, beci dhoóñr ekkán kobira guná gorí félai manúic íba. Hono hono somoi añára tor raindá háitam no, háram háitam no. Háram banai loi. Zamai bou, bou zamai. Allar kosom gorí hoiddé añí háitam no. Kintu jinis ín ki? Hálal. Hálal jinisore zodi hono manúic zodi endilla kosom zodi hái dóile, kitafor fotowa onuzai manúic íbattú kaffara diya. Ki diya foribó bái? Kaffara diya foribó. Hálal jinisore ki banai no fare? Háram banai. Beci dhoóñr kobira guná. Maiyafuain de beci gore, morotfuain de bout somoi gore, ó bazi ól basi tákiyo. Beci dhoóñr kobira guná. Allaye hálal goijjé de jinis one, onottún mone no saile, tobiyote no saile, one no háiyore rakí di fariban de. Kintu yián ki banai no loiba? Háram banai no loiba. Faijjón né de, incállah? Abar háramore ki banai no loiba? Hálal banai no loiba. Saiyo, yaba bebsa, ki hoó de, yaba hon, nica hon, inore hálal banai loiba saiyo. In hoó de háram. Hálal banai loile imanot zaibo. Mone mone zendilla hoó fare falla, moloi óile ki goró, noóile ki hoó de, óre dagi amma de, sefur somma dóra hade, óre adá kezi óibo dari íbattú. Tóile moloi óile gorór mani hoó de añára gorí faijjum falla. Na, moloi goille, giya ki hoó de, moloi goille kuru kuru, maloi goille mokuru niki? Hárami jinis háram, moloi goille háram táke. Moloi goille hálal no óibo. Maloi goille háram, moloi goille háram. Bekki hoó de Abdal Kutub sábe goille háram, háram, háram. Háram honodin hálal ói no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde onettún zodi Allaye muhábbot goré dé endilla duniyait kamiyab, ahératot kamiyabi saito mone hoódde óile, aññí edde onór bútore cómfot tákedde óile, aññí edde onór cómfot inottún zakat adai gorá foribó. Ek ek jinícor ek ek zakat. Ziín gulagala asé, inor mazé ucór asé, 10 bágor ek bák. Fucá tákedde óile inor mazé zakat, ziín Romzan ne huzur tará mosala onorar sámne boyan goríbo. Bad baki alu gula, fiyas, moris, mosala, ziín kétir mazé dóre gula, fol furut, inor mazé ucór asé, 10 bágor ek bák Allar rastat diya foribó. Kétittú baiyon tuilló, thaiyon tuilló, moris tuilló, alu gula tuilló, fiyas tuilló, gasottú gula dóijje, inor 10 bák gorí hoçé diya foribó, Allar rastat mazé ek bák diya foribó. In añára kende no di. Hoto maincé hát dóre nintu no, fari cúndor gorí, tuli cúndor gorí, 10 bák gorí ek bák hoçé diba. Allar rastat ucór, ibar ucór hoó. Tóile zakat, hono manúic zodi zakat foroz ónor fore zodi zakat adai goijjé dé óile, nesab foriman óiye, duainna duanor mal Romzanor mazé hísab gorí félaiye. Ó fordanocin maa boináin ól, zakat diyar mazé kutahi sababik manúice goré dé no. Aññí edde onór somazor mazé zodi 200 duan tákedde óile, Baluhali marketor mazé 200 duan tákedde óile, nekkar nekkar saiyóre 200ottún 50 zon manúice foijjonto zakator hísab no goré. Ítara hoóde duanot uggúa zakat asé ni? Zaiya, e zomanar zakat íba eçé duanor ki hoóde, giya, ocúdor kuttar bútore deka goillé gai. Añára mone goijjí de hoóde ki hoóde, zará dhoóñr manúic dui tala, tin tala, totta ítarar bútore na. Eçé kemfor basar bútore goillé niki zakat íba? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, bouttu córno tákedde óile, zamaittún thiañ tákedde óile, córno edde thiañ miledde óile, otóba córno kamel tákedde óile, otóba thiañ kamel tákedde óile, córnor borabor. Endilla zakator nesabor thíkana zun asé, ín hísab goríyore, hás gorí duainna bái bondú ól, fottí ek bosór duanor hísab gorón dorkar. Ar na hoi duan yián Allattún onor duan yián zendilla kamiyabi duan óibo, Allattún fúçai dite sekentor dorkar nái. Eilla bohút duanor mazé furiyóre sai, ki hoóde, oinor mazé furi sai de asé né naki nái? Bohút duan oinot furiyóre sai de asé né naki nái? Asé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, tin nombor duniyait de ahérator kamiyabi saidde óile aññí edde onottún cómfotor hísab goríyore zakat adai gorá foribó. Faijjón né de incállah? Hoón giyé de. Ek nombor, namazor mazé hucú huzu, hucú huzu ho kisím diyóre aiyé? Tin kisím diyóre aiyé. Dui nomboror mazé óilde ze cómosto manúic ól loguwa hotáttun, bekar hotáttun basi táke. Tin nombor, ze cómosto manúic zakator thaim ailé zakat adai goré. Ho kisím giyé de? Sair kisím mere muhtarom dustó buzurgó, والذين هم لفروجهم حافظون. Ó fordanocin maa boináin ól, ze cómosto maiyafua morotfua nizor corom zagare hefazot goríbo, cámir amanot, zamair amanot, aññí edde one zamai táka hálotor mazé toó zamair cámne tákiyum. Zamai no tákedde óile zamair amanot ziyán asé, aññí edde one zodi hefazot gorídde óile, ma, ó morotfua, zodiyó tuáñre maiyafua CC camera di no raké, tuñí maiyafuare sairó dhahottú CC camera diyó, hálato boinore CC camera diyó. Onor báiyor bouwore CC camera banai di raikkó, onor maare CC camera di banai raikkó, onor bafore CC camera di banai raikkó, onor báifut baziyain ókkolore, egana gucthí ólore sairó dhahottú CC camera di banai raikkó. Sairó dhahottú maiyafuare tuñí fahara di raikkó, tuñí morotfuare maiyafua fahara dibar takot no tákileyó, كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Onor dandak bandakor feresta ól, onor mukot dari tákedde óile darir feresta ól, samça tákedde óile samça, onor fottí ekkán córile kiyamotor maçor dine onor birudde nalic dibo de zano né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor ekkán ze sam asé, same foijjonto kiyamotor maçor din zeéñtte sakkí dibo, قالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Samore bondaye hétab gorí hoibo, samça, onore nona eto cúndor gorí malic goijjílam, muhabbotor nozore sailam. E samça ekena ziyar birodita nalic dor kiyamotor maçot. Allar sámne hoóibo de, bondare hoóibo de, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Ai Allah, Allah pak Robbul Alamine, añí sámrare, ói Allaye hotá hoóabar, ze Allaye somosto mokhlukat ókkolore hotá hoóabaye, أنطقنا الله الذي كل شيء. Añí eddóner sámraye añí eddónolla hondilla bisar dibo de hoit faro né? Añí eddónor sámraye hoóibo de, añí hotá hoibolla razi óiyi de no, bola zuri hotá hoóidde kiyólla hoit faro né? Añáttun tuñí malikor birudde nalic dibolla mone hoói de no. Añáre ói Allaye hotá hoóabar, ze Allaye somosto mokhlukat ólore hotá hoibar takot diye, subhanallah. Tóile sámraye ki dibo? Nalic dibo. Tóile tuñí CC camera banaiyé de cúdu bouwólla 500 sówa CC camera, ar tuáñr córilor somosto matá óite loi théng foijjonto, ebong tuáñr somosto ferestaye tuáñr birudde CC camera hísabe kiyamotor maçor din nalic dibo. Ei céippa basibar honó cúzuk asé né ze? Cúdu bouwóre ki gorí añára górot zaiyóre, "Tui enga goijjós, enga goijjós, eçé faní félai, ki félai di giyé de, dhoikká rastar ikká sai táikkos, fona masor giya círa íba félai di giyé de, abar itar ikká sai táikkos." Zabar cómot tui ki hoó de, giya matá horka matát no rakós. Mani bouwaindóre kodome, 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 kodome búl dórat así. Añí ze añár lojja stánore, córom zagare bibinno zagar mazé estemal gorí de, mani añár sokóre bibinno zagat estemal gorí de, iín añáttu no aiyér, ó cúdu bouwóre zaiyóre fiçót dana gán báñgi félai. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, añí eddóne zodi din duniyait duniyanore zodi kamiyabi saidde óile, ahérat duniyait duniyanore kamiyabi saidde óile, والذين هم لفروجهم حافظون. Añí eddónottún córom zagar hefazot gora foribó. Ó fordanocin maa boináin ól, añí eddónor bútore kamiyabi nai. Decólla fikir goródde éçiyo kamiyabi hásil ódde no dekír. Somazor mazé fikir goródde yó kamiyabi hásil no dekír. Bazarwala bazaror mazé kamiyabi ódde no dekír. Ze zeçé asé éçe tonozzuli bade ar honó rasta no dekír. Yíanor haron óilde añí eddóne añárar córom zagare hefazot no gorír. Incállah, zedún fordanocin maa boináin ókkol fúinto laiggó, ar musolliyane keram ókkol mosjidor mazé fúinto laiggó, añára córom zagar hefazot gorí faijjum né incállah? Ó bái, faijjum né incállah? Zobane hoóidde náki kolobe hoóidde? Allah añára beggúnore córom zagar hefazot goríbolla toufik nosib formok. Ó bazi, labiye tóile to zeén teén né, 100 bari háire honó boitte basibar cúzuk asé. Ar biyata manúic keéngorí zenar mazé lifto. Biyata manúic zenar mazé lifto hoódde añárattún duniyair mazé yattín aró boro mosala ar duniyait ar nái far lage añárattún. Wallahi billahi, Húdar kosóm gorí hoóidde, Allaré sákki gorí hoóidde, biyata óiba de zenar mazé cámil on, duniyair mazé yattín aró dhoóñr gura mone hoóis duniyair mazé ar nái far lage añárattún diyá lage. Keéngorí fare manúic? Keéngorí fare? Kuthi kuthi tiyar malik banai hoileyó, fura duniyar razottú zodi diye hoileyó, Allar kosóm gorí hoóidde, añí biyata óiba de nazaiz torika loiyóre añár córom zagar honó zagar mazé añí estemal no goijjúm, no goijjúm, incállah. Eto boro oforad duniyair mazé ar ki asé? Córiyotor mazé dhairek mari felaito hoiyé de. Dhairek mari felaito hoiyé de ekkán mosala. Uba to ziyada tákibar cúzuk asé, abiyata ówa. 100 be táiyore ziyada tákibar cúzuk asé. Ar zibe biyata óiyore zenat lifto ór maiyafua morotfua, ibare dhairek mari felaito hoiyé de. Tui ei manúic iba eto boro haziyanor mazé keéngorí cámil? Kúb afsús lage, kúb afsús lage. Allah añára fottík musolmanor maiyafua morotfuare biyata ói baade, abiyata tákite no goijjúm de no goijjúm. Biyata ói baade nizor córom zagare nize zamai edde bouwor dormiyan sára duniyar honó zagar mazé estemal gorónottú Allah taala añárar hefazot formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, kúb marattok guná, beci háraf guná, beci háraf guná. Kintu somazor mazé inottú basi no farer manúic ól. Etolla kamiyabi nai. Allah hoódde, "والذين هم لفروجهم حافظون." Ar ói manúic ó kamiyab din duniyai, ze manúic nizor córom zagare ki gore bái? Hefazot gore. Howan giyé? Sáttanottú ar howan táibo far lage, sairgán zaile? Tinnán. Córom zaga hefazot gorónor fore Allah Kuran Karimor aró duwá ayat nazil goijjé. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. E dui ayator mazé duiyan hotá hoiyé. Ekkán óilde corom zagare nizor zamailla ki gorit faribá? Estemal gorit faribá. Zamaiye nizor boulla estemal gorit faribá. Ter zomanat bandi accíl, ehón to bandi nai, hoó no fore. Ar córiyotor mukálafoti zodi honó manúic yar baire théng diye de óile, hoó de íba beci boro ekkán oforadi haz goribo. فأولئك هم العادون, hód tejawuz gori félaibo de. Tóile estemal gorit faribó zamai bou, zaralla Allah hálal goijjé, tará dunúzonor mazkane. Bad baki zamai bour dormiyan sára duniyar honó furuc, honó maiyafua morotfua zodi nizor corom zagar estemal goijjé de óile, tóile manúic íbar duniyaiyo borbad, ahérato keéngorí maf saibó, ín attú torika nái. Onora Allar loi somporko keéngorí gora foribó, ín goijjón bazi. Ínor bistarito añí hoçé tuwai no farir. Biyata ói baade de zenar mazé cámil ó. Biyata ói baade de zenar mazé cámil ó. Ín baade bistarito mani mukóttu no aiyér. Keén óibo de íbar hálahal ki óibo? Ín Allah zane. Zehetu Kuranor fáisala fattór mari mari félai de óiye, musolman kantrir mazé fattór mari mari félar, e decór mazé islami hókumot no tákanor harone, musolmanor dec óile islami hókumot no tákanor harone, zodiyó yián kinor, foriskar nor, bad baki ki no onora, eçé boro boro muftiyan ekeram ókkolottu asé, keén gora foribó de ítar hañsé zari fusár loiba bazi. Tóile sairgán giyói. Fañs nombor mere muhtaram dustó buzurgó, والذين هم لأماناتهم. Fañs nombor mazé ze somosto musolmanor maiyafua morotfua amanotor héyanot no goríbo, amanotdarir diyanotdari deháibo. Thiañ diyóre amanot diye, fucá diyóre amanot diye, ekkán hotá honókiyóre no hoitó hoiyé, arekzonor aifor hotá zahér no gorí onno gorónnan córiyotot asé. Yián zodi añí zahér gorí félai de óile, rasta rasta dóri dóri thana thani di félai de óile, góror mazé maiyafuain olar duare, bandar duare, faikor gúrat boi boi re arekzonor aif loi thana thani di de óile, yián ekkán amanotor héyanot. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añáre zodi endilla thiañr bunda zodi zoma diye de óile, onore thiañr bunda zoma diye de óile, zendilla diye endilla gosái don, thiañr mazé lorasora no goron. Añáttu lager de óile añí golai félailam, mosóidor thiañ yó no sair, modorasar thiañ yó no sair, moktobor thiañ yó no sair, hoçé thiañ hoçé golai félair, forodin diyóre en hoiyóre zeéñtte onottún goli giyói, one moronor fore fuzi ainde thiañ inar zibonot foricód goittó no. Etollá amanotdarir diyanotdari endilla tákon dorkar. Honó musolmanor maiyafua morotfua amanotor zodi héyanot goijjé de óile, Allar nobi formar, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó fordanocin maa boináin ól, añár donor bútore iman kamel asé né naki nái buzíbar ufai bohú asé. Ere bútore ekkán ufai óilde, onottún zodi amanotor héyanot táke de óile, onor iman kamel nái. Somazor honó manúic e mosalaganor bútore ektif asé né, illa asé né? Illa macállah. 100 zonor bútore duizon endilla faiban, bañra thiañ zendilla diyó, aidde macor modde óto bañra thiañr bunda íba faiban. Asé né naki nái de? Beci asé. Beci, beci asé. Añára endilla fúinni de, Sodor sáb huzur rahmatulláhi alai, Nila Madrasar Sodor sáb huzur rahmatulláhi alai, نور الله مرقده, Allah taala tarár kobororé nure nurannito gorí douk, amin hoó. Bidec giyé bóle, bidec zaiyóre maincé sanda no don uá, fucá, thiañ fucá, buska bañdí loi bóle, zendilla diyé, endilla loiyóre madrasat aiyóre engori dhali diyé, subhanallah. Zendilla diyé, zendilla diyé thiañ, iín loiyóre buska sóho madrasat aní dile dhali diyé. Illa manúic eçé asé né honó? Boali sáb huzur rahmatulláhi alai. Etó amanotdari Allah taala tarár bútore etó amanotdari, diyanotdari diyé, zarár usilai aij foijjonto Fotiya madrasa, maincé Fotiya madrasa hoiyóre elóm torib goríbolla fuzi aindóre foóñsa na naki no foóñsa? Nila madrasa, Nila madrasa, ehóno foijjonto fuzi aindóre elóm torib goríbolla foóñsa na naki no foóñsa? Zarár nam dóille manúicottú sokór faní zore, endilla akabirin hozorot ókkolor amanotor sóaye aij foijjonto dini edara inottún cóto cóto ulama ekram ókkol bair ón, ziínor fisóre onora nomás foitto laiggó, ziínor fisóre onora fuain foraito laiggó, Háthazari, Fotiya, Nila, hé, endilla boro boro Diyobon madrasar boro boro madrasar satro ókkol. En zagattú neeli aiccé, ze zaga forisalona goijjé de boro boro amanotdar manúic ókkol. Amanotdar yián en jinis, ze fotistánor bútore, ze mosjid komitir bútore, ze madrasa komitir bútore amanotdari manúic no tákibo, komiti íba din din tonozzuli, maramari, dóradóri, hoito eçe nisakur guliboi, hoito eçe zuakul guliboi, hoito eçe giyaba bebsayi guliboi, einla goilte, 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 goilte mosjidor zimmadari loi thana thani óibo. Maramari, doradori. Añí óiyum sekretari, añí óiyum sobapoti, ekká óito, ekká óito, golte, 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 last óite maincóttun haré bana foribó hoi fare né? Zibá gola gola thiañ, íba ki haramottu aner né naki hondú aner, añáráttu saá no fore, zibá thiañ dibo, íba sobapoti ói zaibo, boro lok. Te thiañ ehón endilla gola gola thiañ dibar dokan asé íba. Íba to hala bebsa nai, íba sára ar hono suzuk asé né? Ebar maincé hoibo de ki, "Ó badi, añára no faijjé de zibá de, íba loiyum de añára montú ni, añáráttu dorkar nai." Tóile masalagan hontú aiccé? Masalagan hontú aiccé? Ehón thiañ zibá de íbare loiyum, ehón hontú aiyé de masala iín? Ó amanotdarir héyanot. En manúic, ze manúicottún, ze maincór átottú goli zagói, fokétot goli goi, fokét uggúa. Ar moloi sáb lot failam de, madrasar mazé daitto diyé de. Te ere madrasar mazé íbar thiañ táke fokétor mazé, madrasar thiañ táke, sódkar thiañ táke, kintu sódkar fán alada tákon dorkar, madrasar mazé iín ehón asé, ere madrasat asé. Sódkar fán alada, fitra, zakator fán alada, iín keén keén gorí hóros gorá hoó de madrasar mazé uggúa torika asé. Ebabe hóros gorónor uggúa pozicon asé, bák bonthon asé, ere madrasar bútore fust alada alada asé. Ehón íbattú thiañ ziín aiyé beggún ek fokétot. Nizor thiañ yó, madrasar thiañ yó beggún ek fokétot. Last óite madrasar de dairek ek konta sári di dagói. Madrasar sári dagói. Moloi loi hoitó, "Huzur, bála no goror. Iín ekdin na ekdin onoré musibot aái zaibo." Hoite, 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 hoite ek konta madrasar sári dagói. Nizor sokor deka hotá. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, amanotdari yián ekkán imanor loi somporko, madrasar zimmadari, moktobor zimmadari, hefzahanar zimmadari, nurani hánar zimmadari, mosjidor zimmadari, tobligor zimmadari, somazor zimmadari, rashtror zimmadari, fura worldor zimmadari, mera muhtaram dosto buzurgo. Allah pak Robbul Alamin amanotdar amin. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم." Mera muhtaram dosto buzurgo, Allah bole gúm no za, zurani no aiyé, Allattún gúm no aiyé. Allah en cokticali Allah, ze Allar sokor mazé hono zurani no aiyé, háimmani no aiyé, gúm no aiyé. Kitab ola formadde, Allah taala zodi zurai de óile mere muhtaram dosto buzurgo, fura kainator uore Allah taalar ze nozor asé, Allar nozor zodi ekka gori hóti zargoi de óile, sori zargoi de óile, duniya yián tosnos ói zaiboi, dongso ói zaiboi. Etolla Allah en Allah, cokticali Allah, sát tobka zominor nise ziba fiyara dourer, fiyara keén gorer de íba, yiáno Allar hañse zana asé. Allar kudurotor cokti eto beci, hon kunat goiyóre maiyafua morotfua hotá hoór, hon kunar mazé mobailor mazé begana maiyafua morotfua najaiz torika loi hotá hoór, hon kunar mazé duniyar maincé no deké fán najaiz torika loiyóre bebsa gorer, hon kunar mazé halali jinisor bútore harami jinis camil gorer, hon kunar bútore har hon gibot gorer, hon mojlisor mazé har hone cekayot gorer, hon mojlisor mazé har hone tec mari hotá hoór, in beggúnor zanonor malikor nam Allah. Etolla Allah amanotdar, Allah héyanot no gore, mere muhtaram dosto buzurgo. Bondar hukuk adai goribolla, bondare sai táikke Allah taala no zurer, no gumani asé, no háimmani asé, kessú nai. Allah yó amin, Rosul ó amin, duniyar sahabaye keram ókkol amin accíl, hókkani ulamaye keram ókkol amin. Añár bútore zodi amanotdaror zodi guniyan táke de óile, Allah taala añí edonor duniyai aherot beggúnore kamiyab gori dibo, alhamdulillah. Amanotdarir gun tái faribo né, incállah? Naki boiyóre gibot goijjum, kunat boi boiyóre? Eto sohoze gibot gore de, iyan ibe gibot diya no hoi no fare. Iyan gibot diya no, zurani aile maincé nelibar somot sandal kiyal no goribo. Sandal pinde hoi no fare. Beci zurani aile sandal ki gom naki háraf pinde hoi no fare. Górot zaiyóre bou zodi hoó, "Dúr, waz fúnte giyé de naki añctho cót thíke sandal fallai aiccé." Tohón buzit fare de sandal fallai giyé de. Iyó, gibot goróne añárattú zur gúmottú uçíyore sandal findiba no. Har sandal findiba no hoidde, gibot goríbar somot añárattú har gibot gorí, iyan ki gibot hon na naki no, iyan kiyal no táke. Faijjum né de, incállah? Faijjum, amanotdarittú basi, amanotdari añárar bútore aníyore héyanot gorónottú basi faijjum né de, incállah? Hothiyar, hothiyar, hothiyar amanotdari rakíban de hothiyar. Thiañ bosta dile? Hé? Ehón manúic salak óiye, thiañr bosta no de, thiañ loi de dagoi de, onno hon gorí. Bebsa goredde, cúnar mazé, cúna bebsa goredde, hoilla los. Eddin uggúa maincóre cúna, 2-3 ana aní cúna banaibólla, uggúa maincóre hóbor saité saiyé né. Toi íbar hañsé cúna banai diyé. Cúna banai di baade, gúñça 1 mac foijjonto hóbor no der. Kiré? 5-6 dinor bútore update de de ekkán zagar mazé. 10-15 din foijjonto hóbor no de, hodún ekkán mosala óiye. Guñça thiañr bustot de mariyóre zibáre amanotdar mone goijjílam, íte thiañ dóle hoçé de ekkán de. Thiañ busta faile dáiboi. Cúna banai felaiyó. Cúna banai, fat banai felaiyó. Saiyó abar fat banai felaile dóitto aibó. Hamfúl banai felaiyó, eçé hougga furai felaiyó, ekkán to tar no dóribo. Hamfúl hanot di zaile no dóre. Kintu banai zadde óile sek fuccót faile dóri fela. Hagos tagos no táke dóile dóri fela. Fat no banaiyó. Ebbe fatot búa goráibo beggún loi zaiyóre. Etolla amanot cúdu thiañ noó, hotá yó amanot, fucá yó amanot, cómfot amanot, íbar ekkán izzot amanot, íbar aburú amanot, íbar maiyafua zibá zuan asé, íbare bóuni no don yíano amanot, íbar morotfua zibá bou saibólla barbar bou fottí goré gorá za, tuáñr zerfan ói za bóli ítar héyanot gorón, iín beggún imanor cómoccá. Bout manúic ól asé, furuc fuaindóre biyá goittó no de. Ítara zerfua no ane de, etolla bóle, abba, ítara zerfua kintu biyá de félaiye. Kintu ite zintu saintu boni de, zintu saintu boni de, zintu saintu boni de. Ó bazi ól, e amanot Allah taalar fokkóttun bout boro amanot. Kiyamotor maçor din Allah onore endilla jahannamor siyol diyóre kiyamotor maçor din onore bañdí rakíbo. Sára duniyar maincé dekíbo. Zetukkún one proman gorí no faron, one ziyán zobanottú hoiyón yían. Tehón gibot goitté bála lagibo, maincór amanotor héyanot goitté bála lagibo. والذين هم لأماناتهم. Fañs nombor mazé óilde amanotdarir héyanot no gorón, amanotore hefazot gorón. Faijjum né de incállah? Bou aindór amanot rakí faijjum né incállah? Bout morotfuain ól asé de, eto damicca manúic, parkúle zaiyóre bouwor hotá, cúdu bouwor gibot cekayot, bou endilla, enje, enje, enje. Córiyotor mazé fásek bondar forisoi diyé. Ói morotfua uwá fásek, ze morotfua uwá nizor bouwor hotá bairor maincóre aibor hotá buzá. Ói maiyafua uwá fásek, fáseka, ze maiyafua nizor zamair hotá bairor maiyafuaindóre buzá. Morotfua maiyafua ezzon arezzonor hotá hoódde óile bicí dhoóñr kobira gunágari. Ek ek bornona onuzai hoódde manúic íba jahannamot zaibo de yíanor alamot. Maiyafua íba jahannamot zaibo de yíanor alamot. Zamair hotá oinno kiyóre, bouwor hotá oinno kiyóre. Añára hefazot táki faijjum né incállah? Ó bái, faijjum né? Óto bouwottu duc tákile ki duc? Cúdu bouwor ín deké de duc. Tuáñr ín no deké duc? Cúdu bouwor ín deké de, zamair ín no deké. Ehón zomana solodde íbar mazé bou zamai duniyottu duc táke. Sobor goríba, mani loiba. Maiyafuaye tuáñre duk deddíri, ebbe duk deddíri. Hózorote Lut alaihissalatu wassalamore ze hoctogín diyé bouwe, bou kafer accíl de. Hózorote Lut alaihissalatu wassalamore ze hoctogín diyé, tuáñr bouwe tuáñre sunni borabor hocto diyé níbar moto. Hoó na ze? Feraune bibi Asiyare ze hoctogín diyé, ó maiyafua, tuáñr zamai háraf diyé, tuáñre ebbe sunni borabor, Hózorote bibi Asiyare Feraune ze hoctogín diyé, te hoctor óittor bák goillé ek bák hocto tuñí aijjó faiyó né? Te ki duc diyé de? Serak tole añdár táke. Nizor sokor mazé al foillé nize no deké. E tuáñr sokor mazé al foillé tuñí no dekté lage de 24 gónta bout duc. Tuáñr bútore hodún duc asé, tuñí gañçi no só. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, amanotor héyanot no goríba, amanotdari thík rakíba. Allah taala duniya aherot kamiyab goríba, alhamdulillah. Ho nombor giyé ziya? Fañs nombor. Azir alim abar ze ek kuniya cáhadira dit fare 100 tiya foriskar dim ibare, incállah aziya. Añí kintu barbar yad gorai, abar yad gorai. Erfore só nombor mazé, وعهدهم راعون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, só nombor mazé zodi hono manúic zodi wada gorí, zodi wadar hélaf no gorí, wadare furon goredde óile, Allah taala manúic íbar duniyaiyo ahérato kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Wada hélaf añára gorí né? Keén gorí né mani? Cúdu ek zagar mazé bicí wada hélaf gorí. Yían óilde, honó maincóttu ekkán dár udár loiyí, dár udár loi baade thaim moto di no faillé, thaim moto de félai dile añáttu gom no lager. Thaim moto no di zodi barbar gúrai faijjí dile, táile añár dil cánti óibo. Añárar dil cánti óibo de. Ebbar no hobbar maramari dóradóri ó fán gorí, bisarot zaiyóre di faijjí dile, dil aró cánti óibo. Mani wada hélaf gorí di faillé dilor mazé gom lage de. Thaim moto dile, íba añáttun ki hoó de, manúicor wada fura goijjí fán no lage. Óde óde siyasi zai, fulicot zai, héd mazi, said mazi, mastor ókkol, mufti ókkol, muhaddes ókkol, beggúnore dola gorí de kettinna dórile toi de dilan cánti óibo. Hoto dhoilla torika loire añára wadare bongo gorí. Cúdu wada, manúicor sáte wada no, Allah pak Robbul Alaminor sáte wada. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí donottún Allah pak Robbul Alamin Aññí edde onottún beggúnottún wada loi félaiyí. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah taala somosto ruhure foida gorónor fore, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuallá din ziyán asé yíanore kamel gorí diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bidai hozor báconor mazé aññí edde onor loiyóre wada kélafor hotá, aññí edde onor sáte wada kamel gorónor hotá, aññí edde onor sáte Allah taalar amanot foóñsai donor hotá Allar nobiye fusár goijjé. Añára beggúne hoilam de bola, thík asé, be thík moto foóñsai di félai. Fottí uggwá ruhe hoiyé de, din Islamore forifurno gorí diyo. Allah, thík asé, beggún añára faiyí, beggún añára faiyí, din Islam borabor faiyí. Rosulor sáte wada, beggún faiyí, onor din kamel gorí foóñsai diyo. Añárar hañsé beggún foóñsonor fore, nomaz keéngorí foribó, nomaz, fañs wokto nomazor bornona, ruza keéngorí raikkúm inor bornona, nomaz keéngorí foijjúm inor bornona, sodka keéngorí foijjúm inor bornona, fottí ekkán jinisor bornona aññí edde one foónor foreyó, aññí edde one mosóitor mazé muazzinor azan fúnonor fore zodi azanor nomazor sárar dhakor mazé sára no di de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one azan diyóre nomaz foitto zaiyum hoiyé de, e wada yíanor kélaf no gorí naiya. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cukkurbaror din hótib sábe jumar nomazor fore aññí edde onore beggún talim diyé, nica hon haram, zuwa kélon haram, yaba bebsa gorónnan haram, manúcor hoctó donnan haram, manúcor gibot gorónnan haram, bela zorurote endilla bela loguwa hotá zobanottún bair gorónnan haram. Azan fúniyóre mosóidor mikká no aiyonnan, mosóidor mikká no ai zodi góror mazé honó zorurot sára táki giyé de óile yíano haram, nazaiz torika. In beggún wada gorónor fore aññí edde one mosóidor mazé nomaz foitto no ai, gibotottún basi no táki, háraf hamottú basi no táki, beggún wada kélaf. Cúdu mone gorí de dibi né hailla diyum, hotúnot 3:30 baze, 8:45-ot diyum. En hoiyé, no de, cúdu añára mone gorí de yíane wada kélaf. Ekkán wada kélaf yían no. Allar forozi ebadot zin zetúnor mazé ziyán thaim ói giyói, étunor mazé tuñí, tuáñr thaim ói ar tuñí lobbaik hoiyó, aññí adai goijjúm, yían tuáñr kolbor bútore asé. Kintu thaim moto tuñí di no feló de, adai gorí no feló de, yían ekkán wada kélaf. Nomazot aiccúm, thaim moto añár zimmadari nomazot aiyón, azan fúnni aiccúm. Tóile añár feresta zun asé, iíne wada gorí félaiye añár fokkottún, aññí nomaz foitto zaiyum. Kintu aññí thaim moto nomaz no foriyóre bezal gorí félaiyi, kaza gorí félaiyi, wada kélaf. Wada ki ze? Kélaf. Nomazor thaimor mazé duanor mazé manúic ókkol loiyóre gof guzar gorón, no goijjúm de yíanor wada asé, feresta ókkole kiyá? Aññí uggwá bála manúic musolman, kintu añár feresta sóho añár fokkottún wada goijjé de, aññí azan dile manúicoré loiyóre duanor mazé gof guzar gorón zehetu haram, no goijjúm, yían wada goijjé, kintu gof guzarot táki giyói, wada kélaf. Wada kélaf. Cúdu wada kélaf ekkán buzí de añára. Allah taalar diya somosto forozi ebadot beggúnor sáte añárar wada asé, thaim moto adai no goillé wada kélaf. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fañs nombor mazé amanotdari rakón, thík rakón, amanotor jinis amanot rakón, hotá amanot rakón, haze horme amanotor forisoy don. Só nombor mazé óile wada goijjé de óile wada fura gorón, wada kélafittún basi tákon. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان." Tinnán jinis zodi honó manúicor bútore táke de óile, manúic íbar bútore munafekor alamot asé, nauzubillah. Munafek mani hondilla hoitó no, mere muhtaram dustó buzurgó, insán zatir bútore munafek ólor bútore, insán zatir bútore munafekor moto nikristo manúic ar nái. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Ziyán sobsaite nisor tobka jahannam tákibo, ei jahannam yíanor mazé thíkana óibo de munafek bonda ókkolore, nauzubillah. Islam dórmor mazé zoto manúic háraf ham goríbo, e háraf hamor bútore zará munafek asé, ítara óilde sobsaite nikristo bonda. Ítarallai jahannamor ziyán sobsaite nisor tobka asé, e nisor tobka yián munafek ókkolallai están thík raikké, nauzubillah. Ó ma, añí munafek óito no sai. Ó baf, onore hát zur gorí hoóir, munafek óibolla no saiba. Ar edde háttú guná goilleyó, Allah taala tuáñre zeno fiddarkil asfali minan nar, sobsaite nisor tobka jahannamor mazé no de fán. Añí edde one hotár dara, amolor dara honodin munafeki ham no goijjóm. Faijjó né incállah? Óde munafek hodin hondilla óilde na hala, yián ekká buzíbolla sai na abar. Allah Kurane Kerimor modde munafek ókkolor forisoy der, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا." Munafek hondilla hoitó né? Munafek hodin bóle namazot tíaile gailla mar háti aibo. Ki tíaibo? Gailla mar háti aibo. Bout na. Mane namazot tíaire moca. Itu zaibo, itu zaibo, namazot tíaire. Mane ibattú namazor hono hoc uzu nai. Iba ek diyanot asé, namaz ar ek diyanot asé. Bout manúic asé na naki nai? Hodún tíaire niyot ore bana de. Sáde aga gura ki ki. Betaille, betaille lekkar firi asé. Hodún to namazor ki masala nai de. Kuran hadis zarar to mutui zana nai. Dhoóñr manúicor fuain suain, atikká mosjid bola dori, gola fore namaz kintu fottí zai, kintu kiba namazor mazé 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 ki ki firise. Bout manúic asé. Tóile munafek marha manúic namazot tíaile namaz ki óibo? Gail óibo. Ekkán forisoy di diya. Monot táibo né incállah? Munafek hondilla forisoy di diya. يراءون الناس. Namaz foribo de manúicore deháibolla, Allare deháibolla no. ولا يذكرون الله إلا قليلا. Becikkón mosjidot no táibo. Eçé hone sukkur sukkur guda mara falla gibo ettu mosjidor bútore. Emon ocánti golibo mosjidot goli hotte neli zai faribo. Betaille, "Huzur, thaim no dekón niki, thaim zar goi dóro niki?" Betaille. Etún ki huzur? Fottí nitún moi juma fore felo. Aijja etún lamba koi zar. Ziba hoór gola fari felar, ibattú bol no forer, to koumor mofaatolla buzó ken hoiba lamba gorer, ar to fúinte gom no lage. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, munafek ókkolor hoekkán alamot Kuran edde hadisor modde asé. Ere bútore ekkán alamot, namazot tíaile namazor mazé ibar mon diyan thík no tákibo, gaar mazé lorasora goribo, utaibo, intu utaibo, intu utaibo, intu utaibo. Namazot tíaile gailla manúicor moto tíaibo. Ar namaz foribo de manúicore deháibolla. Ar iba zikir hom goribo, mosjidor bútore becikkón tákito no. Hadisor mazé ki diye? إذا حدث كذب, hotáye hotáye misá hotá hoibo. وإذا وعد أخلف, wada goredde óile wada hélaf goribo. وإذا اؤتمن خان, ar amanot di dile amanot ki goribo? Héyanot. Hodin beggún in kissú munafek marha manúicor alamot. Abar en no zoro, to masala iyan faiye, tui munafek ói giyós, en no hoi sai. Córiyot mana goijje. Uggwá maincóttu munafekor alamot dahá zar dóile, ibar tui ki hoi fotowa no diba? Hé munafek kiya? Hé munafek, en hoiyóre fotowa don nan haram. No hoiba, mone mone rakíba de. Bafre, ibattú alamot iyan fa zar. Ó Allah, arekka hawaz forma, eddur hoit fariba de. Hé munafek, tottú iyan fa zar. Tóile tui uggwá munafek. En hoór dóile Rosul goicce zaibi, Allah goicce zaibi. Iyan fotowa bondo gorí diba lage, fotowa no dibolla. Etolla marha in zodi fa zar dóile ibar bútore, tui mone mone Allattú dua gorí fariba, iballa dua gorí fariba, tuáñr nizolla dua gorí fariba. Toi ibare ki no goriba? Tui munafek en no hoiba. Kintu fuzziyán dóre tolkin dit fare, futain, in bole munafekor alamot, tuáñrattú in no raikkó kiya? إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Jahannamor sobsaite nisor tobka iyan Allah munafek. Munafek onottú basiyum né de, incállah? Eilla munafek hon, zibe zodi amanotor ki goredde óile, héyanot goredde óile, ar wada hélaf goredde óile. Allah hoódde, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Zibe amanotdari rakíbo ar ki goríbo? Wada rakédde óile wada fura goríbo. Tóile ibá bole din duniya diniyan ki goijjé? Kamiyab goijjé. Hoó na eziya? Há? Sówan óiye, keéngorí 100 tiañ faiban de, aññí tó no buzír. Ek nombor ki ze? Namazor mazé kúcu huzu. Dui nombor, ze bekar hotá hoónottún, bekar hotá hoónottún basi tákibo. Otóba bekar ham gorónottún basi tákibo. Tin nombor, zi, zakat adai goríbo. Sair nombor, corom zagar hefazot goríbo. Fañs nombor, amanotdari rakíbo. Só nombor, wada hélaf no goríbo. Hoón óiye ze? Azrail faribá né? Sai hon loit fare, 100 tiya bebbe neçot tuli dim de ze. Odin oi mosjidor mazé ekzon faiyé de ki hoó, ki rakí? Ruzar, tahajjud nomaz foijjé, tahajjud nomaz foijjé. Tahajjud nomaz 100 tiya foriskar óiye. Aijja sóbane cúndor gorí azira dit faille, tana añárar waz kamiyab óiye de óile buijjum. Hoón giyé ze, sóban giyé. Motamuti yad rakíba. Kintu rakí no hoó, no hoó gorí, to hoó na. Kintu sóban, mukhosto hoón gorí, sai sai hoó giyé. 7 nombor, mera muhtaram dosto buzurgo, والذين هم على صلواتهم يحافظون. 1 nombor mazé hoiyé de nomazor mazé khucu khucu tákon. 7 nombor zaiyóre hoódde, ói somosto musolmanor maiyafua morotfua kamiyab, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua fañs wokto nomazore kayem goribo. Ki goribo ze? Añí barbar hoi, nomaz fora no, nomaz ki gora? Kayem gora. Nomaz fora óile to ziba cukkubar din hoidde, tufi, lar tufi guf tukkur gori matát diyére beggúnor fisóttu goli beggúnor age neillé ói. Ite to fusar goille hondilla aidde, nomaz fori aidde. Ite hoibo na ki no hoibo? Iba óile nomaz fora, ya fora, fora. Nomaz kayem gora óile age ziba goille, age age goille ziba fice fice neeler. Iba óile nomaz kayem gora. Ar nomaz kayem gorar bútore nomazor ze corait hoiyé onorare, 1 nombor ki ze? Foroz. 2 nombor wajibat. 3 nombor sunnot. Inor riayot gori nomaz foijje de óile, taile manúic iba nomazore ki goijje? Hoó na ze? Kayem goijje. Ar yar baire zodi tukkur tukkur soida diye, ki hoó de rata kura kun mare hon tuk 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 tak loire soida ruku beggín di fat fat de fele ki hoó no hoó dur neli giyói, thík ki aste gori ere bismillah hon sara dorozar maze eri giyói. Lar thík ki iba. Ibar bole nomaz fora. Iba nomazor maze foijje de. Ar hoile nomaz kayem gora. Taile Allah hoódde, "الذين يقيمون الصلاة." Ze somosto manúic nomazore kayem goribo. "والذين هم على صلواتهم يحافظون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí eddone zodi nomazore kayem goridde óile, hefazot goridde óile, nomazore hefazot goronor maana óilde thaimor hefazot goron. Thaim moto nomaz foridde óile, nomazor faraez, nomazor wajibat, sunnot adai gori nomaz foridde óile, añí eddonore duniyai ahérat beggúnore kamiyab gori di, alhamdulillah. Cáttan ói giya. Añí arekbar hoóir, fore ar no hoiyó, mone yad gori rakíba. 1 nombor maze óilde, "الذين هم في صلاتهم خاشعون." Zara nomazor maze khucu khuzu thík rakíbo. "والذين هم عن اللغو معرضون." Zara bekar hotáttu basi tákibo. 3 nombor maze, "والذين هم للزكاة فاعلون." Zakat adai goribo. 4 nombor maze, "والذين هم لفروجهم حافظون." Corom zagar hefazot goribo. 5 nombor maze, "والذين هم لأماناتهم." Amanotdari thík rakíbo. 6 nombor maze óilde, "والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون." Wada hélaf no goribo, wada thík rakíbo. 7 nombor maze, "والذين هم على صلواتهم يحافظون." Zara nomazore ki goribo? Hefazot goribo, kayem goribo. Sát kisimma ei manúic ín bole duniyait to ahératot to kamiyab óiye, alhamdulillah. Hoto to kamiyab mani no buzile. Bole dena naki hala kamiyab iyan. Lal card na olodde card? Ar sara go lal card na olodde card dahai dibo. Buijjó né, iba beci amanotdar mastor sáb asé. Ere beggún bebohar goitto, ar to gura dai de monot asé. In zediyar kela óibo goi. Ibare raifari tákibolla loi zaitto, bade lal card engori nelai dahai dibo. Sada card engori nelai dahai dibo. To ar gura dai fusar loitam manúic iba ediyar ediyar kela, boli boli kela, boli ede kela, ede kela, ibare lage. Ar mastor bole amanotdar. E zatiyo hazor maze amanotdaror dorkar asé. Duniyar ze hono hazor maze amanotdar manúic sob somoi kamiyabi, har halotor maze kamiyabi. Amanotdar óibolla cesta goriba. Cúdu duniyabi khéttere no. Ziba ek laine amanotdar, iba har fone amanotdar óibo incállah. Duniyai saiyó na, ziba to ek báca cúndor leká, iba to fottí báca cúndor óibo. Onora saiyó na, ziba Barmis leká cúndor, itar Arobi leká cúndor óibo, Urdu leká cúndor óibo, Ingilic leká cúndor óibo, Bangla leká cúndor óibo. Hoddin mehénot goille somosto báca beggún dholi zaibo. Ek foni har foni ói zaibo. Ek fon zodi bála gori fore, iba har foni bone. Tóile ebar añára zette amanotdar bonni, edún beggún añárar bútore cáttan faa giyé, añáralla kessú táka no foribo? Allah hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cáttan jinisor maddome zodi one Duniyai ar akerot zodi kamiyab óiyo de óile tolla ki raikké hoit faro né? أولئك هم الوارثون. Iín beggún sát kisimma amol goijjé de manúic ól, sáttán amol faa giyé de manúic ól, din duniyai zehétu kamiyab ói giyói, iín beggún jonnotor warisdar boni giyé, alhamdulillah. Waz fúno de kiyólla? Allaré razi gorí hoçé zaibolla? Jonnotot. Toblig goródde Allaré razi gorí jonnotot. Madrasa mosóit wala beggún moksód, mastor, injiniyar, doktor, beggúnor moksód óilde Allaré razi gorí jonnotot zaibolla. Kiyá añárar zomin yián noó de. Zomin yián añárar noó de né? Noká óito. Arkanor mazé guñça ek kani dui kani dóri zominor malik accílam, noká óito. Yián onor malik, onor malik óile ki hoó de zominor házana ká diyó? Zominor malik óile zominor mazé ki hoó de tháñgor dán ká diyó. Mazé mazé zagar horon sóiyanor mazé uggúa thiañ aiyé. Eçé zibá hótiyan asé, hótiyanor mazé bosór uggúa fis aiyé. Ín ká dito laiggó. Buzí de zomin yián añárar. Zominor malik bonilé na abar tháñgor dán diya foré, házanar thiañ diya foré. Añárar asól están, أولئك هم الوارثون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor milkiyana hásil goríbolla, duniyar zominor malikana bonibolla foicá lage, hagos lage, bol lage, rot lage, manúic lage, sapotar manúic lage, horonsa lage, bout kissú lage. Akérator zominor malik zodi bointo mone hoó de óile, jonnotor malik bointo mone hoó de óile, aññí edde onek kissú kissú amol diyóre zodi Allar hañsé zominor malik bonit fari de óile, en zominor malik banaibo, hondilla zominor malik, hondilla jonnot, jonnot to bohu prokar asé. أولئك هم الوارثون. E warisunottún ar murad bóle Jannatul Firdaus. Jannatul ki de? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Jannatul Firdausor malik banaibo. Ken Jannatul Firdaus hoit faro né? Ziba Jannatul Firdausor ekbar malik bonibo, هم فيها خالدون. Sára zibonollá tuáñr yián horon salla tuáñr name gorí dibo, yián tuáñttú malikana ar honikka hári loi faittá no, subhanallah. Sára zibonollá tuáñr malikana hásil gorí dibo. Ar ki laibo? Sáttán amolor duara Allaré failam, duniyaiyo kamiyab, akérato kamiyab. Erfore zaiyóre Allah furuskar ekkán diyé né naki no de? Allah pak Robbul Alamin añára fottíggua musolmanor maiyafua morotfuare yad gorí gorí ei sáttán amol barbar gurai gurai, eçé bútore kintu din duniya beggún eçé golaiya asé, beggún kamiyabir rasta eçé golaiya asé. Etolla Cék Tafsir Maariful Quran wala Hozrotul Allama Mufti Azam Pakistan, Mufti Shafi sáb huzur rahmatullahi alaih Tafsir Maariful Quranor torjoma gorónor fore nisottú lekí diyé de, há, duniyar honó manúic zodi ei sáttán amol zodi gorí táke de óile, Allah bad baki amol bólibar bútore Allah taala gorónnan asan gorí dibo, alhamdulillah. Ó bái, faijjum né, incállah? Allah añára beggúnore sáttán amol gorí duniyat zaibolla toufik nosib formá. Honikka házira dit faribo né? Hoi diyan, sai. Házira dibo? Allah, Allah, iri. Baiccé tóile ettiya. Fariban né, Misa huzur? Afsa huzur no, ibá Kuranor ayat zane to, mukhosto hoi házira dibo laibo ekkán ekkán. Allah añára beggúnore hoi di, in onuzai funoiya ar hoiya beggúnore amol goríbolla Allah taala toufik nosib formák. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ye waz fura diba né ki nam de? Ji? Zahid Hosen. Janab Haji Muhammad Zahid Hosen murobbi. Toi onorar samne ekkán waz fura hadiya di, bout aca ummid loi, bout din age óite loi dawot, bout hosto gorí. Toi ekkán ekkán waz fura beci kimoti Allar hañse. Toi añára ibar egana gucthi, attiyo sozon, fuasá, dec bidec zin asé, ibar maa baf, dada dadi, nana nani, añárar maa baf, dada dadi, nana nani zara duniyaittú entekal formaiye, añára beggúnor isale sowabor niyote ebbar sura Fatiha.